Benvegnui a duc chëi nce a chësta neva puntata de Finanzil. Inchëi sirona a resoner de l'aventures cun i schi che i piö ncressegui de la nëif ie za stac boni de sirasse viver. Vedudes dalbon maravelouses se boni de poder veder do che s'à fat 1000 metres de dislivel anter crepes segnedes dala giacia y dala storia. Esser fazilmënter tr i piö auc dela Dolomites y esser i soi a poder veder l fiorir del sorëi ie tan bel, no pel auter che suder l cher y fé pisser a tant fortunei che sion a poder viver te chësc bel paradis. Tant respet per la natura y per chël che ne vën nzignà per se la viver a 360 gradi. Ognun de nos cugnussëira l fundamënt de ge tegnir a nes les y a chël che ne vën dat. Sacotan taloses de schi che l s'à vedù vignì una cun na passion fora de mesura per la bela nëif y per l'aria che piö bona no pel esser. Ster soravia la nëif no ie sëmper sorì, ma sira la nresida y descorida de neve aventures y emozions pel demò der tanta sodisfazion y paer via la fadies fates per uer fin sun son. Nossa bela reina che se fes viver te vigni aspet, dai schi ala rampineda, al parapent o tras via ferata, che ne fes apresier semper de più nossa bela val. Die vel pai per esser stac con nos, seghitane vignir do su Facebook Finalzil, YouTube TV Ladina. Godeve nossa bela val e portage respet. Stasè ben, a la olta che ven.